Абон райдыдта Уӕрӕсейы чемпионат Абилимпикс. Ныридӕгӕн цӕуы ӕхсӕзӕм хатт, ахӕсдзӕн къуыри. Йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕ алыхуызон дӕсныйӕдтӕм гӕсгӕ кӕндзысты ерыстӕ. Эпидемиологон уавӕр хынцгӕйӕ чемпионат цӕуы онлайн хуызы. Цавӕр компетенцитӕм гӕсгӕ фӕлварынц сӕ тыхтӕ цӕгатирыстойнаг архайджытӕ, уый тыххӕй не сфӕлдыстадон къорд базыдта. Кадджын уавӕр афтӕ байгом кодтой ӕхсӕзӕм Уӕрӕсейы чемпионат Абилимпикс. 12 компетенцимӕ гӕсгӕ сӕ тыхтӕ фӕлвардзысты 12 архайӕджы. Уый тыххӕй та бацӕттӕ кодтой фондз фӕзуаты. Кӕд ӕмӕ онлайн хуызы цӕуы, уӕддӕр архайджыты гӕнӕнтӕ къаддӕр нӕ кӕнынц. Уый у тынг вазыгджын, уымӕн ӕмӕ ӕвдисы, адӕм хъуамӕ уой иумӕ ӕмӕ сӕ нӕниздзинад хъуамӕ ма хицӕн кӕна. Мӕнмӕ гӕсгӕ, тынг ӕхсызгон мын уыди абон ам архайын. Мӕ къух кӕй ӕрывӕрдтон, ахӕм цымыдисаг, диссаджы бӕрӕгбон у. Абон сӕ арӕхстдзинад архайджытӕ равдыстой ӕндадзӕн куысты. Алы хъуыддаг дӕр ацыд ӕппӕт домӕнтӕ хынцгӕйӕ. Архайджытӕм лӕмбынӕг кӕсынц эксперттӕ. Архайӕм семӕ. Куысты ахуыр куы фӕуой, уӕд кӕдӕм ацӕудзысты дарддӕр ахуыр кӕнынмӕ или куысты бынӕттӕ ссарын. Мах выпускниктӕ чи архайдта уже Абилимпиксы раздӕр, уыдон бирӕтӕ кусынц хорз бынӕтты. Куыстытӕ сын ссардтой, куыстытӕ сын кус кӕмӕй уыдон сын дӕттынц куыстытӕ. Хӕринаг кӕнын, хӕдтулгӕ цалцӕг кӕнын, сфӕлдыстадон дизайн, ирон чъиритӕ фыцын, компетенциты нымӕц ӕрвылаз фылдӕр кӕны. Уымӕй уӕлдай ма дзы нӕ республикӕйы архайыны фадат фӕзынд ӕртӕ азӕй ӕхсӕзазон кӕуыл цӕуы, ахӕм сывӕллӕттӕн дӕр. Чемпионаты уӕлахиздзаутӕ схорзӕхджын кӕндзысты сертификаттӕй, диплом ӕмӕ майдантӕй. Пелиты Сабинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.